To neli ahin pen nanglitum aphan ladak neli Jiten Phangcho YouTube Presents a-channel pen ithe alam nang-arjuponlang. Pini Karbi Anglong arat atum keduk kesung, kachiru taram, melang ketangte, tovar ketangte, hem ketangte, hem kepipe, keso kesung, lapusonsi ongdung atum pini Karbi Anglong adang kaningri kaninglak pen plengsatlo, keduk kelak atum chingthur un-edetlo. Amikri kebu kaiketa dolo, kaningri kaiketa dolo, lapen aparta akaprek kaprek akehingno viral aputhak tame alangtum dopik seta alangtum pini la Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ingsamri thangta pupe, labangso aputhak nanglitum dak Duar Bagori APHLC abitung pen kopilo nanglitum kepudunji? Lasi to kardom, aphrangsi nangliphan setame kardom pilo lapen nelitum pini dak kachetong je APHLC aphan kekroi arat an pe aphan setame neli aphrangsi nanglitum aphan ta choro neli along nangchetong nangthek apot. Lasi dak nelitum 26 nong Duar Bagori APHLC pen nelitum kejongdun kangtung abang ke lahenlo. Je BJP atum ade angchun abang ke lalo poriborton. Poriborton pu alam pen latum vanglo. Lapen ke alangtum ke kaita pu jati mati bhiti. Laso aputhak ke alangtum ke raivekji pulo. Seta pini ladak jati mati bhiti ta rairelo. Lapen ke kachingthur poriborton ta theklongle ladak. BJP government vanglo pu pen neli than pon phrui phrui po alam abang ke black money Swiss Bank pen vanpo, dak inut pen lakh krepho pho piji puta rat aphan chaklo, zero account pachikhuli toilo. Sitame hala ta chunchedetlo, pini arni ta kepachorai kecheng hadak penlo. Lapen adunthu abang ke tangka nanglalo, tangka kelar ahut ta rat atum aphan amoi thengrup asonsi dokoklo. Pini arni ta keduk kelak arat atum laso tangka kelar pen ma chingthur un-edet asonlo. Lapen ke NRC, NRC ahut tame ladak NRC jongsi ave pulote, a-certify ave pulote Bangladesh damnangji puta. Halaso ta alangli keduk kelak atum je adon ara aphan ajati porijar kachichi pachiri paduk soplo. Pen monit atum apran ta damlo, suman kematha kesung nang ajoine. Laso pen corona ahut ason thalo. Corona ahut ason thalo, nang biji ane te nang bank dam longle, gari chethap dun longle, nang bojar dun longle pu, dukan dam longle pu. Halaso ta monit atum aphan ther hap pensi biji pilo, biji kipi pen penang an atum apran damlo, amek ave, honghap hongru kechiplang atum ta dolo. Laso pen non last abang ke arta kave atum pen piso ke-en penan kedo atum aphan sitame BJP atum aduk inghoilo. Laso ta penang an atum api apo atum tangka chihijik nanglo, jail kethap pen kecholai dun, chepajok dun aphan. Lasi la-an aduk kanghoi je Karbi Anglong arat aphan. Halaso Karbi Anglong arat atum si 100 pen 90% ke corona vaccine ke nunchot. Bang akhei atum abang ke reset. A-document si ulai chotchot. Sitame Karbi Anglong along abang ke ahok ahak si BJP ren masi pini Karbi atum, penang an atum ahok ne bihok ne labang ke ilitum ke chinidun pameme, chinidun pameme pe mate chinidun pamelo non abang ke. Non abang ke la Covaxin, Covishield ke-en atum an abang ke kithi komantu lone labang ke a-limit ave pulo ke. Lasi pini itum Karbi Anglong along monit sep sop do, kali ne kalang ne sitame. Sitame lata ako media atum amatsi ako chethan thudet, media along amatsi than thudet. Laso Covaxin, Covishield le kepilo pulote, la hini injection le ke-en lote monit atum arta ajir dingdedetji. Arta thandet pu. Lapen keso ta kelong ong-oji pu. Hadak news amat ta than thukong. Bipot hobo pu alam abang lo. Hadak ta than thukong. Lasi BJP government vanglo pen Karbi Anglong arat atum ke pini arni an setame akereng me avelang, akethe-ang along non ta damlonglelang. Pini arni an ta kangting apirthe alongsi bikok la Karbi Anglong arat aphan. Lasi BJP atum pini Hemprek amen pen alanglitum Karbi Anglong arat aphan palulo, palomlo, chepahailo. Sitame pini Karbi Anglong kemang Hemprek ke Pini BJP atum ke slogan ta hanghe. Non ke Bharat Mata ki jai pulo, Vande Mataram pulo, lasonsi ke ha. Hemprek alam ke tengnedetlo. Lasi lason thaksi arlo asong atum aphan sitame Hemprek kehang nangchingki pipo, nangchingvai pipo pu pen alanglitum aphan palu pen non abang ke arlo asong aphan ta government pen do pachitok-et amat. Non abang ke komane ke vokak kepangreng, ok aso pangreng, hipi akhiti paklem, lasonsi thanrong na. Lasi hala adorma piji puta, adorma non ta pithekthe. Lasi BJP a-government abang ke alanglitum keningje nangji pusi keningje chot na. Lapen BJP a-government atum vanglo pu pen ke Karbi Anglong arat atum kangnek nangji adim kachirulo. Aning kerong nangji adim aning keduklo. Kecholong nangji adim apot alanglitum kangchir kelang-itlo. Lason loksi non nangmanlo. Longlokji adim apot longledet. Lason loklo. Lasi non het jo. Sitame ilitum theklonglo je hala kepchak kepilo, dormaha pilapji pu, bang 131 atum aphan appointment kipi. Non abang ke Assam government atum nangpudun abang pilo. Non ke hala Jayanta Malla Baruah abang nangningjedun pilo. Netum state pen approval ave lake pusi non nangpukok. Ante la abang ke netum chinidunde. Council asor keklem akam lake pu. Ante ladak ke la 131 a-teacher atum dormaha kelongji aning kethe dolang ma? Alanglitum council atum pulo, netum power pachiruire pu. Power pachiruire pute non kosonsi Assam state asor laso alam nangningjedun ajakong kelonglok lo. Lake power pachiruilo, thekdak ma lo. Lapen ke non Karbi Anglong lo Tuliram Ronghang si keningje lata. Je contractor atum jongsi keklem pamemedet pulote, keklem chokchedet pute contractor atum si jail thap nangji pu na. Ante pini Karbi Anglong lo contractor ko-an lo netum, pini ante bill longlo ma longle. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke Karbi Anglong contractor atum an sitame nanglitum council asor nanglitum contractor atum aphan nanglangplot. Nanglangplot apotsi nanglitum aphan nangphere dorde, nanglitum aphan monit pu nanghokhedet apotsi nanglitum Karbi Anglong contractor atum an, la 30 department contractor atum sitame nanglitum ta hala Assam contractor atum le bill longledet pu High Court along case pidet. Lason thakthak nanglitum Karbi Anglong contractor atum tame High Court case pidamdet nangji pusi neli Karbi Anglong contractor atum aphan chiningrilo. Athema nanglitum non lahai atangka ke nangli methang jongjong akhei adat pen atangka kepadam ta doji. Pini dak Duar Bagori along ta dolo. Nelitum thekdun longdak ma lo. Amethang akhei adat pen adhek klemlo lapen adhek ke keram kerong pen choklemlo. Keram kerong pen choklemlo. Sitame alangtum bill longledet ajoine hala alanglitum konat ma tangka keram adim ke interest pen pina. Interest kipi un-e pen poisa keram kipi un-e ajoine si komane ke motorcycle abang nang-endundet ta dolo. Agari abang nang-endundet ta dolo, agari abang nang-endet ta dolo. Achek anghin phelang abang nangthutup ta dolo. Achainong chelong kechejor ta dolo. Lasi contractor atum non nanglitum Tuliram Ronghang la Karbi Anglong a-CEM aphan nanglitum pherere pin pen nanglitum ta case pidet nang pusi nelitum APHLC pen abang ke nangchiningridunlo. Kali le pute nanglitum laso atangka kelongji abang sungchekji, ba nangpipedetji. Lake mo mo popo nanglitum longlelo. Lasi nanglitum lahai matha pame tu Karbi Anglong along contractor atum aphan nangchiningri ke non ateng pute nangtum ke bill chelongle. Lapen ME a-teacher atum chiklo jon 25 dormaha kelongle. Tet than abang atum. La sitame aduk kanghoi komatlo? Pini BJP government atum si aduk kanghoi. Halatum pini sakori pu sitame alanglitum kechoram adim ta pini ke avedetlo. Choram bomlo sitame non abang ke keram adim si avedetlo. Alanglitum laso chiklo jon 25 adormaha long-et sitame aphrang si bisi do lang chitu nang. Kepasung komatlo? Pini BJP kechari, Karbi Anglong BJP kechari a-government atum. Lasi lahai dopik, dormaha kelongle pen kesung nang dopiklo. Alanglitum loan kecho-en ta do. Penang an athan abang atum ke. Hala loan anat ta preng duhumlo, lapen hala kecho apin, lapen ke amethang areng ahu, kotei pen setame alangtum preng duhumlo. Lasi BJP atum power vanglo pu pen abang ke Karbi Anglong arat atum kechiru nang konat angdenglo pote ilitum thekdam longlo. Komane arong ladak development amen pen longle kethidam. Hadak kechiru pahangjo. Longle kethidam, hadak pahangjoji. Lason theklongpo. Ha konane ke voreng thanla. Hadak ta kepachiru pahangjopo. Lason lok si ilitum theklong. Ha konane ke hala four lane tovar krongphli atangka chopidun lapo. Hala longle Hemphu-vek atum longle pu hadak ta kechiru pahangjopo. Lasonsi ilitum thekdun longvelo, BJP government vanglo pu pen ke ilitum kethekdun long ke la-an avelo. Rat atangka kepanglim, lapen ke rat alongle kethidun pakavai-ak, lapen ke ha voreng kangthanpi, dorma kepi thekthe pen lason kesung lok si Karbi Anglong arat atum ke pini kechiru nangji adim ke, tangho kangnek nangji adim ke kachiru loklo. Kematha kepasung loklo. Hala osomar lo kepacharli atum anta pini BJP government vanglo pu pen ke api apo atum kesung abang ke okor dorma kelongle charlilo. Hala methang arnivang kecho aphan ta kesung dolo. Lapen alangtum loan kechitu nangji ta dolo. Lapen ke osomar aphan lo kepacharli nangji ta tikuk laplo. Setame Karbi Anglong arat non Team Karbi Anglong atum si lake adai do. Lasi non voreng along setame ilitum theklonglo. Pini third grade, fourth grade asakori abang setame alangtum ke power ke pachirui re pulo. Ante kopi pulote Karbi Anglong along ke conduct nangji a-interview pulo setame pini Nagaon tangho, Hojai tangho, Golaghat tangho, Jorhat tangho pu kopi pulote kedam nangkok lang te. Pen lahai ke Karbi Anglong aphan ke longdundelo lahai sakori ke. Council asor amatsi ahat ave. Pini APSC, UPSC asatlang ketok, internet bon be. Setame pini third grade, fourth grade atum interview abang ke internet bon lap bon lap. Rat aphan pasiksak ko-an ne. Komatlo lake BJP government. Lata alanglitum abang ke laso sakori pijok patji aphan setame ako paper leak det pu pachethangji. Labang ke Karbi atum aphan sakori kipi ponpeji aphan paper leak det purilo. Ako non het dong kipi apot ADRE, direct Assam recruitment along laso ketok dun ta. Ako non het ta arjulonglelo. Je penang an atum abang ke tangka enbomlo. So sakori aphan pon. La setame Karbi atum aphan palongdundetji aphan ladak ke Assam asor si policy pathu lake. Lasi ilitum kechechinidam nangji abang ke BJP a-government vanglo pu pen ke as aphong aphong aphurun aphurun ilitum Karbi atum keduk kesung nang. Lasi BJP atum lasonsi policy pathulo jo. Kopine alangtum jongsi kesunglo pulote alangtum abang ke laso alam kepalamji aphan belek si divert det titi. Lasi aphrang non along social media along chethang klop alam si ledam ro pu lason ta thang aphrang kedamtang ta dolo. Je Karbi Anglong Women Justice Forum atum neplo, laso alam hur chodunlo. Hur chodun pen laso alam sitame adhek ke tangka ke-en, adhek lason pu alam klangpiklo, lapen ke hala kechibisar atum ta kosonson lone hur chodun Karbi Anglong tengtang hirama. Goithoi abang ke Hukuri Tissopi aphan apran armut detlo, laso alam ta lam helo. Pini PR, VR longle alam ta thondak thaklo. Alam abang ke nang divert tap, nang divert pupo. Isi alam jongsi alangtum abang ekdom Karbi Anglong arat tengtang hirlo pote isi le isi pa-divert po. Lasi non het ta laso orlang no kechokleng pu sitame ilitum Karbi Anglong arat thekdaklo. Arje amumang thekdak monit aphan le kopi pusi pa-arrest thekthedet ma. Lake Team Karbi Anglong atum sa dai do. Alanglitum chipuve. Pini Tuliram Ronghang asonthot ke kedamtang ta CM ta lason man melang. Kevangjilang sitame ason a-CM kevedet tahai po. Klemplut damplut lasonthot angthin kethe CM ke Karbi Anglong along nangklangplut pinlang pusi pulo. Pen lasonthot kethek kere a-CM ave. Alam chak chepapleng la. Keningje lote chepapleng la. Akam ta klem la pu. Non abang ke ante kopi pulote lahai Karbi arat atum aphan, ilitum aphan jontu januar ateng nangkevi atum ta pini anta arrest thekthe. Lasi lahai alam setame ilitum mathadun nangkok. Kopi pusi rep rep pute alangtum setame ladak adai dodunkok ta meme, ling dodunkok ta memelo. Jongsi lahai atum aphan pa-arrest te, laso apotsi pa-arrest rep ta meme pusi jongdun nangkok ye. Lapen ke ilitum lake APHLC atum si klemchot nangji pu kali. Pini social organization atum nangklemdun me. Pini rat chari asong atum nangklemdun me. Setame nangthurdunde. Pini Women Justice Forum atum nangningjedun la-anvet ke ilitum Karbi Anglong ke kam rure lai. Lasi non alangtum keklem thu. BJP atum keklem kopilo? Arjan amasta alangtum keklem kechokche lo, jongdun lote adai nangpi APHLC aphan. Pini ration card, ration card arjulongpiklo. Je BJP amonit aphan kali pute ration card ke pipe, thapponpe. Laso alam ta arjulongpiklo. Pen membership drive. Aphone thiyokpo, hadak membership bipon por idet titi puta lata klanglo. Lasi hemso keron ta son ta thanglo. Penang an atum aphan abangke BJP amonit kalite hem pipe puta lata klanglo. Ante Tuliram Ronghang keningje ke kopilo, rat amei pilo, keningje ke kopilo? Pini party alam chipu nangne, dhorom alam chipu nangne, Karbi te Karbi pu alam keningje. Ante pini kopi pusi ladak nangkeplak nangkeplek dokoklo ante. Party dhorom alam chipu nangne pute dak nangdokoklo. Lasi lahai akam nangkeklem pini Karbi Anglong arat atum aphan meme hingnono, lahai Karbi ke atum aphan nangchinek, nangkeholo, nangkeklem, nangke a policy na pelo pute lake directly ilitum kechinidam nangji abangke lake RSS. Pini RSS atum si la Karbi atum hiyan aphan nangpachibongji aphan ilitum aphan bidi kanglim pen nangklembom. Setame penang an BJP along keklem abang leader atum nangkechinine je netum akeklem kechok kechokche lahai kesingsai along setame penang an BJP atum abangke APHLC atum aphan ke rat chari ali kecho-et. Political advantage an pu nangjongdun rong. Lahai ke ning dukpik alam lo. Alangtum si ante lahai abangke political ali ke-enlo, alangtum vote iprak bak longji meme pu ajoine si alangtum ke lahai ke nang defense dun ronglo. Lasi alangtum chini nangji labangke, je Karbi Anglong abangke pini party do thomkep mo setame Karbi Anglong ke ilitum cherai kongpek nangji. Pini Assam aso a party Congress ta BJP ta meme, hoda belek belek party ta Assam state aphan kachinghon ke abangke isivet. Pini Assam along KSA rokan do. Ilitum dang nyulang dam. Assam along KSA ke isivet. Pini Assam ULFA along, ULFA arlo asong atum group ko-an do. SALFA pen ULFA. Hini vet hadak ta. Belek belek avelo hadak ke. Ta Karbi Anglong along langdam sede. Pini arlo asong atum aphan kelangdam sede pu alam kali. Pini nanglitum aphan, song throk atum aphan ta Tuliram Ronghang si nanglitum aphan nangpakan detlo. Nanglitum aphan nangkechak an nangpachunpilo ma, nangpachunpipe. Setame hala nanglitum arlo habit kedo un ho setame, pini Karbi Anglong arat atum si keduk kelak atum si nanglitum aphan nangkeraikom, nanglitum aphan si dorde phuphe ta nangpi do. Ration setame nangkanghor pi do. Pen halaso ahut police army le nanglitum aphan nangri setame komatlo nangraidun pute, ha rong atok ano do atum si nangraidun. Pini Tuliram Ronghang atum, Team Karbi Anglong atum le nangraidun kali. Pini Assam along, Assam government along kedobom atum, BJP government le nanglitum aphan nangkeraidun kali. Lasi ilitum kechinidam nangji abangke lalo. Non kedobom a BJP a government atum aphan jongsi ilitum hingno punon ta chini thekthelang. Latum ke klem chokche punon le Karbi arat atum chinidundelang pute komantu si chinidunlang. Apor dolang ma ilitum. Mo Karbi arat virklip, Karbi Anglong arat atum ladak pen bang nangphlung jok phisi itum chechinine ma. Ma Karbi alongri, alongle phelang bang nangcherai-et phisi ilitum chechiniji ma. Deronglo. Lasi pini Tuliram Ronghang pulo, patta keron la-an la-an lo pu. Ante Karbi Anglong arat dak Duar Bagori pen chelangdam sena. Ahoi kedo atum patta kelong, bang ko-an patta kelong lo, akejoi pen longle. Lasi patta keron pen setame ilitum langdam sena. Nelitum mo pen chethanlo political ale aphan pu. Political ale aphan neli si netum ke keche kebi atum aphan ke netum ke patta, patta lapen ke la trading license lapen ke voter ID anta ingthan nangji pusi netum ke aphrang pen ta pubomlo. Pen voreng pilongle keche kebi atum aphan. Karbi Anglong along ke Sixth Schedule area apot ongtum a-Karbi atum ke emethang alongri alongsi pini voreng ta chelonglap nangji pulo. Pini BJP a-government kevang pen ajoinelo, Langpi Dengji a-bank ta thilolo. Civil hospital ta pini avedetlo. Rongpharpi Rongbe amurti ta pini avedetlo. Ilitum lasonsi virbom. Ante pini halaso ahut civil hospital na keponji pu ahut abang ke dak pen keterek ponji ahut pilo lam chak chipi. Medical college along ke 90% ke third grade, fourth grade atum mane Karbi atum si sakori pipo po. Sitame ha kepajut abang ke hadak civil hospital along klemvek atum aphan bang 23 atum aphan abang ke asakori pen masi pavithudet. Lason thakthak si ako hadak West Karbi Anglong along hydro project along ta lason thakthak lo. Haladak ta asakori pensi penang an chokarmar dun. Ningkan 12, ningkan 13 plengdet atum mata hadak ta asakori thanjak. Lasi BJP a-government atum ke lamchak chok. Alam abang ke aning arlo ke letrapik. Lasi ilitum asar pulo Naga letra, Karbi okora apa. Lasi nahana Naga atum ke letra chot. Amat si abang ke sabun chenam pen amat lang chingdu lo abang ke klar borlo. Ta ilitum abang ke Karbi atum ke okora pu ma. Okora pu bostu abang ke lake kilu pu bostu abang ke sabun pen jong hele chikoi sitame lake kak un-e lo. Thik ason thakthak si non pini BJP along kedodun atum anta jonghe jonghe le ahok alam than ta pini arni ta buji un-e, kroi thekthe, aning arlo lule kopi apot ma. Lasi Hemprek pu alam ke non ke avelo. BJP along ke agenda masi ave, kedamtang election along tame agenda tokponpe, election manifesto along ta. Ante la-an aphi ta buji Karbi Anglong arat atum chinine lang ma. Lasi ilitum kipudam nangji abang ke BJP a-government ke la damtanglo, damtanglo, non abang ke Team Karbi Anglong atum abang ke sarlamthe pu asonsi ateke thithe ko areng kilum pu ason lo. Non abang ke a-Hemprek longle ako abangsi Team Karbi Anglong atum abang ke Karbi Anglong alongle jorlap nangpo, tangka ulailap nangpo, development amen pen. Lason ajat si alangtum abang ke Karbi akhei virdet ta chok pu ajat si matharo. Ha tangka langro. Laso ajoine masi pini Karbi Anglong atum abang ke kopilo ali kelo. Thangta longle. Pini tovar do ma, development amen pen. Thangta ave. Tovar kave saide. Dolong kave saide. Terapung pen non hala tumi tumi dik dak ma lasi along nangcharcho. Hala lik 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 hem asar bura. Lake Terapung tovar batai ko-an lo inaugurate dak foundation stone ke Tuliram Ronghang atum laso foundation stone ta kebi dak. Panjan pen ta nangbilo. Dolamara asai pen ta bilo. Deihori asai pen ta langlo. Alangtum laso Terapung atovar ta la-an crore lo puji. Pini BJP along crore lo, alakh alam ave. Sitame Karbi Anglong arat atum konatlo kachingthur theklo. Lapen ke halaso abang ke alangtum hali helicopter pen damjuilo. Helicopter pen damjuilo. Alanglitum Terapung atovar, arleng tong done, arlok tong done, dolong done, ave ne. Alangtum chininedetlo. Laso helicopter kachethap ta ma pen poisa lo pote keduk kelak atum arat apoisa lo. Lasi chechini pame nangji dak ke Team Karbi Anglong atum aphan jonghe le archo sitame lake hokvai ke jonghe le ingthi sitame loklelo hokvai angkleng ke. Thik ason thaksi Team Karbi Anglong atum aning angthin ke hokvai ateng Karbi Anglong arat aphan kachinghon ke ave, iklong khang ya. Asap bak tokbor, chojeng athek tokbor akelok puta Team Karbi Anglong atum a-character along ke thekdam longle. Karbi Anglong arat atum chini nangji ke la. Lapen non lahai ilitum Karbi Anglong arat aphan keche kebi atum pini angrop nanglonglo konat pen pute lake Team Karbi Anglong atum kechokche ajoinelo. Alanglitum pini arni ta power chepaklang thekthedet ya. PGR, VGR along alanglitum longle halaso poster ketar dam pu amat Tuliram Ronghang masi chithurphulo. Ante hala poster ta bang Bihari atum sek pilap ke ante. Ante konatsi power kedo le. Lasi la non ilitum rat chari asong atum an aphan sitame neli kachiningriji abang ke lalo, nanglitum mekthang mekthang Aphi nangchiruire pute non BJP along bondun horhar atum a-leader atum setame mo kepajut abang ke nanglitum piso oso aphan ta nangjor pilapji. Team Karbi Anglong atum character pute. Pini laso nanglang plot ajoine si pini Karbi Anglong arat atum non keviral dut setame lahai. Or langno kechoklem pu setame. Kopi pusi bang keche kebi atum la nangklem haidet. Labang ke Team Karbi Anglong atum thekthe, plangple pu chini-er pusi bang nangklem haidet laso setame. Setame pini nangkejongdun abang ke APHLC atum chokche political ali ke-et po. Lasi kechini nangji lahenlo, nelitum i Duarbagori APHLC pen abang ke Karbi Anglong arat East West Dima Hasao Karbi aphan ta choningrilo. Nanglitum non BJP along keklemdun atum an abang ke nanglitum nangliphi nangchirui non, non apor dolang. Kali li pute nanglitum tangka kelang pen ajoine abang ke mo nanglitum ke nangli kai kesung dokok-i. Pini tangka nangne pu aphan le, setame tangka nangji nangne adim do. Pini nangli tangka nangpipo la-an akoror, nangpiso nangso aphan nangpathi piklippo pute ante nanglitum tangka dengdundet pu ma la tangka. La kali, tangka gari hum nangpipo, nangphu nangthu ponpet nangpondetpo pute ladak kroidundet pu ma ante. La ta kroi, kekroidunji angthek ma kalidetlo, ba alam masi kalidetlo. Lasi non abang ilitum aphan Team Karbi Anglong atum nangkevi abang ke lasonlo. Lasi pini abang ke komane Arleng Athe ahem asor pensi son puchot tahai. Pini abang ke dak Team Karbi Anglong aporial atum ba Team Karbi Anglong atum la monit a-leader atum pensi lason alam nangdokok, non son thak video ke viral dokok pute ante ilitum aphan, ilitum komat ta adai chen nangji. Lake Team Karbi Anglong atum. Pen non kedamtang an keklem kechokche anta lake Team Karbi Anglong atum si adai chen nangji. Rat aphan kepachobei, kepachokei pen ke nanglitum ingtonnon, lapen nanglitum jongsi ahokpet khei chinghon, lapen ke Hemprek aphan kechesong pute nanglitum angthek chepaklang. Lasi netum 26 number Duarbagori pen ke lalo, lasi RSS atum nangkethan aling, nanglitum jasmine lap kehingno. Bongo Sena atum nangkethan aling, nanglitum jasmine no lake hingno. Bongo Sena pu komat aphanlo? Bongo Sena pini Karbi atum ta Bongo Sena do. Komatlo Bongo Sena pute la RSS atum alam kekroi keret atum abang ke lake Bongo Sena lo Karbi atum ta. Karbi hiyan chepathilo noi pute chepathiloji. Pini Karbi hiyan pute Team Karbi Anglong atum ta thurpak thurpakji. Kesiso. Setame bang akhei aphan pute chojeng bat cheh ta alam chopu haihe. Lasi kedamtang Roy Bakery along alam ta son thakthaklo. Sri Mongol along alam ta son thakthaklo. Lake aphi KSA atum aphansi jail bengro. Pini halahai adukan bon pitheklo ma thekthe. Lasi Karbi Anglong kechari kethe keding atum setame non ateng pute nanglitum Karbi Anglong kechariji ajakong avelo, pen nanglitum thekthelo, nanglitum surrender det memulo, lapen kevangji lang an setame nanglitum tanong te inutnat ta non Team Karbi Anglong along kedo, ba MLA punon, MP punon, nanglitum election kepathudunji amatsi nanglitum abang ke therak rai te pathudun tame pu abangsi nelitum APHLC pen kenangjongdunlo. Athema nanglitum klem thekthekthe apot nanglitum aphan batai pharo le nangpahai ta ponvelo, Karbi Anglong pajurongpo, lasi nanglitum abang ke election kepathudunji abang ke nangli mang ta himan menenoi pusi nelitum APHLC ahin pen nangjongdunlo. La-an alam thansi pini a press meet along ke ington-iklo, kardom. To choro parpiklo nanglitum dak Duarbagori APHLC abitung lapen president hoi pen klardak pen nangpachinidun apot, lasi kadokave atum aphan tame, nangli channel satai along kevang atum an aphan neli Jiten Phangcho Jiti Press Council pen kardom pilo dei, kardom.